Kumbathe indoda ayikhali, kodwa khange babe nako ukulweza ndilive. Suke bathi nabo khange babuze, le ndaba indala inempandla inakuphikiswa nangubani na. Xa kunamhle yami imibuzo ayiphendulekanga. Kutheni na indoda ingavumelekanga kukhala? Ziinyembezi zokwenza ntoni nezi xa zingavumelekanga kuphuma? Ntlungu yophola njani na inyembezi zingosulwanga? Mphefumlo woxola njani na imbilini ingaphalazwanga? Kuba kusithiwa qina ndoda uzungakhali. Zivumele zehle, ziqinise izikhukhula xa isina imvula isihla ngendonga isingise kwemikhulu imilambo, kuba emva kwemvula kuze ntlutha nobuhle bendalo buvele lubala. Awane isikhalo sizisuxolo nokukhuleka komphefumlo emva kwesinqala, atsho elowo abe nako ukujongana nonongxaki emehlweni, seke ngenalo novala entliziyweni, kuba le nto iluloyiko kuye ikhukhuliseke neenyembezi zidleleni. Zivumele zehle, ziqinise amanzi ebhobhoza kwezinzulu ingxangxasi, kuba nobunzulu bengxaki buviwa ngumniniyo. Baphinde batsho lungakhaliyo lufele embelekweni. Suke ndabuxakwa xa kanti bavuma bephika, bafunga bejika, yangathi ndivalela impuku nempunzi kumngxuma omnye ndakuba tyabeka ngemibuzo. Suke babudikwa bathi kutheni ngathi ndizimisele ukubabhida, bengandibelanga ukundithiya, besithi ndincwadi imibuzo andilwanga ndicela impendulo. Suke bandizela nengxaki ndabe ndikhangela isisombululo khona ukuze kungabikho zingxaki, kanti andibuzanga elangeni, ndihleli nje ndizikhanda ngenyeketyeni. Kutheni na indoda ingavumelekanga kukhala? Kutheni na indoda ingavumelekanga kukhala? Khwaboka lusiba.